hari abaririmbyi benshi bavuga ngo jewe ngo mbeshejweho no muziki ariko ntavyo tubona nta nivyo tubona kabisa. Nta muntu ashobora gukora umuziki bikunde ahi wacu ntibishoboka. Hariho benshi rero bigira abastare ugasanga ntashaka kugenda n'amaguru, ntashaka kuja kurangura. Benshi baravuga ngo twe dubayeho n'umuziki na boss barabesha. Na numwe usogope njoo nikute kini homi kinama kwetu wagasa tunaga nomi kama vita imepita nami nawe kujuta ni kijiji si kidogo aliyopitia kinama sodogo ficha si madogo. Kuna wenye wanaishi maisha ya kifahari, wengine mashangazi, kutokana na shida wengi wana makazi. Ladies and gentlemen, call me the baddest. The boy was born in town, John Bontown. Hano kuri Sunlock TV nkuko bisanzwe kiganiro ni FA on the beat. Freestyle a cappella on beat nkuko bisanzwe ni muntu mbere yo guteza rap imbere, muntu mbere yo kuduza rap wo mu gihugu iwacu. Uno munsi twaba twatowe witeka na GZB. Gutega msaza. Ego ni sawa. MC ka GZB. Korekodi. Usimbanie mpe nafasi weke. Voko. Yes sir, ize GZB ni sawa bro. Ego turashima my friend. Abarundi bakuze bro uri hehe? Je ndiho. Ibikorwa ko ntavyo. Mbo naho tutari muri byo bikorwa mugabo hari ibindi turimo kandi byiza bisumba n'ivyo twahoramo. Yes sir, hano muri FA on the beat tubaza ibibazo bikeya akazi kakaba kenshi. GZB yatangiye umuziki ryari? Ni imyaka myinshi. Ubu ni hafi imyaka nka 20 rero. Urumva uri mu legend. GZB kubera iki wakoresheje GZB mu mwuga w'umuziki utakoresheje irindi zina? GZB kubera iki ari GZB wakoresheje GZB? Mbo nijo nahisemo kuko nta uburi zina ry'ubuhizi. Nijo nahisemo kuko rifise signification nziza niyumvisemo. Kaweza uvuze Gize bisigura kwiyumvira. B ni boy bisaba urumva ni Gize boy iyumvire mugabo. Fresh sawa n'umugabo n'umurapere by'ukuri. Hama GZB ku bantu bakuzi bien nka jewe nzindirimbo MC ka GZB kuri kodi za baruwa zose ga bro. Wo bwira iki abantu bakumenya muri ico gihe iki gihe batakubona? Mboje igituma iki gihe batambona nuko nabonye yuko ibikorwa nariko ndakora kijya gihe byari ibikorwa bidashimishije neza cyane. Nico gituma nahisemo nta kuntu noza ndakora ibintu mbona ko bitanshimisha bivanye n'ingufu nyinshi nkoresha. Nico gituma nahisemo reka ndabe ubundi buhinga nokoresha kugira ndabe ko no kwiteza imbere. Bisigura kugiye kugira comeback canke mbo nubu ndiko ndakora kimwe gusa na kintu ciwanje nzosubira kurekura mbona yuko atakamaro kimarira. Ego hako ndakirekura nzofuma nkora kazi nsanzwe nkora niyongonganya mu buzima bwa misi yose. Urumva GZB akubwira hakurekura track for free atuma bandanye ivyara arimwo kugira mu nyuma atera imbere ivyo uwo mwanya yota muri ivyo aho uvyaze mwundi musaruro siko bro. Ego nivyo kubera mbo urabona nk'indirimbo z'ubu ngahi iwacu hari abaririmbyi benshi bavuga ngo jewe ngo mbeshejweho no muziki ariko ntavyo tubona nta nivyo tubona kabisa. Nico gituma rero ikintu uri kuragikora ugikora ugifise ingufu. Ndashobora kuguma ngwana ngo mu muziki ugasanga za ngufu nari gukoresha mu bindi bikorwa ziciye zifubusa. Kuri ivyo rero nahisemo nzokora kandi vuba bishasha biko biraza kuko nta kuntu umuntu yokora audio akore na video hamacha sohora indirimbo konyene lancement ya video ikigenda tana 10000 francs. Urumva uburi ni ibintu bici intege abantu benshi baravuga ngo twe dubayeho n'umuziki na boss barabesha. Na nukubesha kabisa. Kimwe gusa arashobora gukora umuziki ukaba mwiza hakaza umuntu nyene awushimye akamuha nk'imiliyoni 2-3 we yibagije ngo abayeho kubw'umuziki oya biri differa kabisa. Nico gituma novuga yuko mu Burundi ntiharagera ko umuntu ashobora kujya bivanye n'umuziki wiwe kuko uvuze ngo mfungura kubera umuziki bisigura yuko atakandi kazi wokora atari umuziki. Rero ngahi wacu suko wishinze umuziki usanga ari ngorane uguma kuri za ngorane nyene za misi yose. Nico gituma rero je naravye ndaraba ingufu nakoresha mu muziki n'uburyo bwinshi nakoresha ni ubwo buryo nakoresha muri iyo muziki reka mbe ndabukoresha mu bindi kuko nkifise ingufu hama ndabukuntu noteza imbere umuryango wiwanje.
na cyane cyane Jize B akubwiye uti gukora umuziki wenyine ntibihagije, ahubwo umuziki uryoshye uvise ikindi kiuduza ukora ino ugakora n'umuziki, siko ga bro? Ego nuko nta muntu ashobora gukora umuziki bikunde, aho iwacu ntibishoboka. Hariho benshi rero bigira abastare ugasanga ntashaka kugenda n'amaguru, ntashaka kuja kurangura, ntashaka ngo gende umustare bambonye ibikini, ugasanga ubwo bustare nabwo ariko aravuga nta nico yifitiye uri kuranyumva. Rero vyiza bokura amaboko mu mpuzu bagakora umuziki bakagira ubwo bustare, baronsa ayo mahera make yibaronse bakaraba n'ibindi biyungunganyamo. Free sana. Tubibutsa gusa ikiganiro ni FA on the beat, Freestyle Acapella on the beat. Hano duhura n'abarapere gusa, uri umurapere uzi kubishoboye urahawe ikaze hano kuri Sunlock TV. Call me the baddest. The boy was born in town, John Bon Town. Behind of camera, Breezy. Yes sir. Umurapere wese uzi kuvisa impano urahawe ikaze kuko hano ni danger. Ushaka gukora ikiganiro uraca kuri 75 443 004. Easy. Twagiye. Jize B, we are ready, bro? Yes. Yeah. Ladies and gentlemen, call me the baddest. The boy was born in town. Jize, manuka gato man, the flowing muri mood. Yes, sir. Yeah. Twagiye, guys. Jize, are you ready? Yes, I'm ready. Let me get this, bro. Yeah. Nimepanda nimeshuka, milima na mabonde pande nyingi nimefika, we nipisha nipite nikate, kama nimetega shati kapike mimi nikate, ukijisi hip hop nunoko fimbo nikuchape, toka hondo hip hop ni kama shoka, ukifatana mimi unaweza kimbia mpaka ukachoka. Jize sio professor, siandiko lizotare mimi nisome vertical, sabu kaba kurap mi nasikiliza nslima tare, nikifika klabu mashabiki kota naruka, hakuna tapolala mpaka jogota po week. Jize B mtu mzima, sitaki unipe kingine zaidi ya heshima, chochote Jize B ukweli mimi sijali, sabu masha sio mpaka ya kifahari. Usinizarau kisa mimi mtoto wa ghetto, usinishutumu kwa sababu naishi kinama, ka unajua maisha kini home kini kabako utazuramba sa. Jize B kitikituringa je ndekora hip hop anise ngihola cyatuminaza kwiga je muzirurambisa ico nsokora nicukora bugabo hey nibisogwegera bisa Jize bubonye umutwe wanje je ubonye hanga babiri batatu nibake n'igihumbi je ndabihanga uzonyorosesha nigishije benshuraza je nkubera umwigisha aho shise Jize B bariruka nimere nk'umuswa y'umuhini sotera isuka sinkubesha aho shitse bariruka nimere nk'umuswa y'umuhini nda soti Jize boy on the beat. Yes sir. MC ska Jize B kurikodi usinabana nipe nafasa weke voko rapi kini weke voko usimbane mpe nafasa weke pa. Yes sir, it's Jize B. Legend. I call him legend cause he's a legend. Drizzy kuri kamera, bombastic. Usogope njoni kute kini homi, kinama kwetu wagasha tunaga nomi. Kama vita imepita nami nawe kujuta. Nikijiji si kidogo, aliopitia kinama sodogo ficha si madogo. Kuna wenye wanaishi maisha ya kifahari, wengine mashangazi, kutokana na shida wengi wana makazi, wanajishurisha na hizi kazi ndogo za mikono, sababu hali imechange, haki ya Mungu imezidi kikomo. Tunamshukuru Mungu akitupa takwe kidogo, riski ya Mungu tukatai, hata marage kwa miogo hatujali mashataga, hata kama kula ruhusu wa kulipa matanga. Tunajivunia tulichofichwa moyoni, ipo siku tamini watapo hapa usoni. Nenda disie wote waliongea misoko moko, Jize jacha ipapo studio taingiza voko. Nasema tena ataingiza voko. Jize ni homi bado kini kabako. Kini kabako. Yeah, kini kabako. Kini kabako. Yes sir, Jize, we get this bro. Nimepanda nimeshuka na milima na mabonde pande nyingi nimefika. Usijali njoni kute pale pale, wewe panda shuka utanikuta pale. Sirembi bado Jize hip hop na ipiga chale. Jize biso chochote bano motikana misijari, masha sio mpaka we ya kifahari.
Rap kini kabako. Yes sir. Kabako. Jesus boy. Yes sir. Woo woo. Jesus B. Jesus B. Rap. Yeah. Jesus B. Yeah. Jesus B. Remember. Mu by'ukuri jewe ndakwiyumvamo kandi mu benshi beza n'ukuri jewe ndagushiramo inkuru zawe nama ndazumva niyo mu kibano sinkubesha uri hose uri mwiza uko bukeye we wamurushiriza iyo uri unerefonye je nifuza kuza uri kirumara mu buzima bwanjye kandi wicaye mu mizi y'umutima wanjye je siryoherwa namba iyo uri kure yanje iyo nkuravye neza kuri ayo maso yawe nkitegereza neza iyo taye yawe nifuza kugusoma kuri uwo munwa wawe mu by'ukuri niwe yanumye nkubwire ataguhiga imanga rero kuba nashitse ngaha niwibaze ko naje guta umwanya ngo akubonye ngo aracugumira imirindi y'amaraso mu gutera nawo papa igatitimira ngo nuwafise cyakubwira kimwe nuko mwitaba kandi we ugashiramo nubwira mu kumwitaba urashaka kudiridimbe nk'akana kaji wabo nuzunetereze nk'uraho yateye ibuye ku gisabo je ndarivuze je ndagiye nitahiye mu kinama kuko numva ngo hari ubuhiye nuwavunyumviriza unyite gutunyoni kimwe nuko muvugana hama burya ijambo arikaba umunoni uwo munsi turawushaka uzoshogoma ngamukuza nawe ahagaze mu muryango nk'umukenke mu mukuza Jesus B ndirimba mvuga nti kini home kini kabako twa Jesus B nkaba nshaka gutumira abarapere bose babona ko babishoboye muri kiganiro FA and the Beat freestyle acapella bashobore kuza murahaye ikaze mwese turabe ko toteza imbere hip hop jewe hip hop sishobora kuyiheba ubona neza arasoma ngaha kuri triko yanje sishobora guheba nibikunda karibu kandi thank you